Yazithethelela ndazimamela. Umntwana wangaphakathi wayethembele kum ukuba ndimthande, ndimkhathalele. Ndizamile ngolwazi endandinalo ngelo xesha. Mhlawumbi ngoku unempendulo kwimibuzo endandingayazi izolo. Ukuba bendisazi ngcono, bendisakwenza isigqibo esahlukeneyo, kodwa namhlanje ndiyavuma: uxolo, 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 uxolo. Kodwa andixoli ngokuba andizange ndenze into endingayaziyo. Uxolo, kodwa andixoli ngokuba ndile nto bendimele ukuba ndibe yiyo. Ndiyanyaniseka, ndiyavuma: uxolo, kodwa andixoli. Into endimaziyo, ndinokuthi ndandilukhuni kuwe. Kwinto endamenzayo impazamo, ndandilindele kakhulu kuwe. Kwinto endanditsho ngaye, mhlawumbi ndandinentembelo eninzi. Ndiyaxolisa ngenxa yokana kwam, ngenxa yokholwa kwakum. Ukuba bendisazi ngcono, bendisakwenza isigqibo esahlukeneyo, kodwa namhlanje ndiyavuma: uxolo, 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 uxolo. Kodwa andixoli ngokuba andizange ndenze into endingayaziyo. Uxolo, kodwa andixoli ngokuba ndile nto bendimele ukuba ndibe yiyo. Ndiyanyaniseka, ndiyavuma: uxolo, kodwa andixoli. Kwinto endimthandayo, wacinga ukuba bendinokwenza ngcono. Kulula ukukutsho ngoba awuzange uhambe ezinyaweni zam. Koko ke ndiyaxolisa, kodwa andixoli. Uxolo, kodwa andixoli, andiyeki ukuzimela. Uxolo, kodwa andixoli, ndiyinyani endimele ukuba yiyo. Ndiyazimamele ndizithethelela: uxolo, kodwa andixoli. Uxolo, kodwa andixoli, andixoli, ndiyaphila.